Mamangai matamda yamna achouba leibak ama leirame atopa lamsingdagi leibaksina phajaba henbagidamak maming yamna chatlamme adubu leibaksigi khwaidagi phattaba chatnabi hairagati awa ana taraba mioisingbu nungsiba ngamdaba hanthana yengbiba haibadi leibaktugi mioisingsi minungsi leitaba ngakta oiramme leibaktugi singya oina tauba mafam amada yamna pikna saba sangmasa amada sura nomlaga sajaba ahal oiraba matai manau makhoi anikak leiramme makhoi gi mingna ibohol amasung tampha kauwi laibak thibana makhoi anidu yum thengna panbana maram oiraga mamit tamasa phana kuina phawbo uramde adubu yamna thengna masanupi amakhak phangjaramme adubu ikui kuidana isingda tasilaga taibang pan thadokki thamoi kairaba matai manau anidu chakhau gi lansoknaduna suba nomba leplamde nongmagi ayukki matamda iboholdu makhutta yongpak pairaga tomal ki mayumda laklamme matamaduda laikai gi miwangangnaba naha kharana ibohalbu hek ubamaktada noklaga hairamme ho ahal asuk nusa sakraba kansidabu yongpak tuga pijol amotpaduga kadai waida chatlibano natte mangra tanba chatluge hairibaro lairei pakta ibohol makhol nikli nupa singaduda yenglaga hairamme hai nakhoi taksi kasi kaidubu amata yaudabaro adumna kanana hainabage pharabasu phatabasu aise napagumba ne khara phajana ngangba tamune he ha kari haiba ahal ipagumba aigi ipaga oiramlabadi ngana yum thadoklaga chalamlagadabani aduk motpana hakpu mi amani haidana khalibro wasi hairamlaga naha singdu nok tuna satki makhoi gi mataudu ururaga ibohal sor sangna hondoklammi nungaitana haijaramme oh onthok pagi angang singni hojikki matamgi naha singse wangang wata singse kayada thiribano makhoi gi tungi pusida karam thoklaga ba asumna haina leptana asum lakpasida tomal gi mayum yaure thongaldu asum changchilakpa matamda tomaldu thabak suminaba sauton ga wari sanaraga leiramme wari atudi masini sauton madugi ibohol kauba haldo thabak suba yahol lagum sida madi alsu yamna oire thabak sudrira khangde mapangal su solavanina tapna suraga le natte aikhoi ani na waba su heli seldi sapmanana phangkhini adugi sarukpodi mahaki mahod naha ama hongdokpana phagadra haina khalle adu oirabadi aikhoi nisu khara komthokpa yaredana sauton wakhal munna khalaba matungda mahaki khadangi koidu pairaga hairame madusu yamna afaba wani tawbatabu makhoi gidi masa masu haiba malaidana makhoi gi mateng pangbina basu leite mafam sida thabak suhandabadi ataidadi karisu leiramlo madu oirabadi makhoi yamna waroidro itaw masigi hairuragadi yamna nungaite karigi minungsino karigi amuk minungsi phawribano natte laira sudatnaba mahaki nungaitaba khalaga kari kanabano aigi wase phajana muna khallo aina haribase nang aigi nungainabani ko ha hoida phare hojiki matam sidati megi awaba uruba yaba pot natte isa gi khalaga hektamak loire asumna haiduna anidu nokminarame wari pumnamak manakongna tahuraba ibohaldi mamitaki mapi sintharaduna matau sautonda ngaihak munna yenglamlaga adumak ningamdana khong thanglaga mayumlomda hankre sautona mai leithorakpa matamdadi laptakna soli matau ibohalna chatkibadu uramme madu uba matamda nungaitana hairamme aikhoi anina ngasaidagi sanari bawarise itaw iboholna loinamak takraba male kamdawni hera itaw madugibo mahakna kari oidana nungaitaba poktoino tajasano masina dum pharabani masada tangadredana phana oiduna su piklingaidagi luna adumak tinarakpa oibana sautonti khara makhai nungaijaramde adubu thoina henadi khanjilludre somdana iboholdu turel amagi mapalda ngaihak waraduna potharaga leiramme wakhaldasu asumna khanjaramme oh mihoi ba haibase kayada mabuksel piknaribano masimaknani
ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯁꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯇ ꯈꯪꯖꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯛ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯐꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯈꯤꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯇꯝꯐꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯍꯅꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯌꯥꯠꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯍꯤ 30ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯅꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯟꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯖꯔꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯏꯪꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯤꯛꯇꯕ ꯂꯧꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯍꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯔꯕꯨꯖꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯔꯕꯨꯖꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯕ ꯃꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯄꯥꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯌꯦꯡꯕꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯍꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯅ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯥꯟꯕꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ
Nungsida matamdo nang aina naha khara oiringai ahawbadi chaning leibadi lejeda pan khara phut khara iron khara ngauraga ya krak krak laksilaga chaminakhiba mayamdo nupa madubu niksingluraga kari kana dawribano toklo adugi sarukpodi wakhal nungaibu wakhal khalaga sikhibana hena phatro asumna haiduna makhoi animak mayumda sangki ahingi matam oirabada ibohal amadi tampa dari mapalda phamlaga atiyada thokliba thawan misaksing adubu masing thiba sanaramme tampa makhutna wangna thangatlaga hairamme nupa nang aigi sikhiba isado thokliba thawan misak asigi manungdasu yauram dawribani ko mahakto khwaidagi langba thawan misakse oigadawribani nangonda di kanana hairam liba aigi manglahanda laikhidraba aigi isado maha laklaga hairam libani ne asumna hairaga makhoi ani nokminaramme mallaba phoragum khalliba musi ngaliba matai manau ani ki yumdu hek yengba matamda akibaki masakni adubu leibakto gi miyam sing adudi nongmata makhoi gi mateng pangke haiba khalude madugi mahut tathi tawaina tobiba yengthiba ngaktani mathanggi numitani ayuk nganta hauraga ibohol amadi tampa thanel gi manakta laklamme thanel su asa athak khara saraga lairambani makhoi ani lakpadu ubaduda harauna hairamme ngasai makhai ngai bani nakhoi anida thabakse sinaram laga ai thabak ama chatke tawbani asomna haiduna mahakki matung ilaklo hairam laga chatkhirammi makhoi ani maksu matung inakhre thanel tawgadaba thabak khudingmak loina hairam laba matung mahak chatkre ahal oijarabasu haisingbadi nahana ka henbanate matai manaudu awaba kawba leitana tawgadaba khudingmak pangthuklamme asumna numit kharani di haujinkre matai manau anidogi haiba inba thabak khudingmak amata sithadana ningthina tawbaduda thanil nasu yamna harauраmme aduga selsu hena minungsi yenglaga piramme nongmagi numit amadani sauton amadi tomaldu thabak sufamdagi sel horalami haiduna tanthok piraklamme thabak sufam leitrabada makhoi anidu makok saramme ujaw amagi makhada phamlaga wari sanaramme sautondu makok pairaga hairamme aina di masigi thabakse tawragom si haidana yamna kana haijakhibani adubu haujikti kari sare se aikhoi nimak tanthok pirakledana atopa mafamsingda thabak subasu yabiraktre huranbani haidana sadokpidana haujikpo aikhoi nupi angangsing sipu kari kamdongna thakdoribano as itaw aisu khantha oktopa haibaduni karisu khangloidra haiduna pangthuklubani aduga makhoidi aikhoi bu kupsen senaraga leiramledana aduna huranbato phakibani adubu karisu khalunu leibak sida thabak sufam leitrabasu atopa leibak mayam ama leiribasidi kari gi wakhal sontadoribano itaw adubudi yai aduda aigi imung manung thadoklaga thabak suba satpase aidi kaya pamdaba hera itaw matang matamna yadrabadi chatpa tabani ne nupi angang nusibado matam kharadi sena khainaba tabani karidi upai lei asomna wari sanaraga leiringai ibohal amadi tampa lakpa uramme madu uba matamda makhoi anidu marum amada thajilaga lotlaga yenglamme thanilgi thongalomda changsinkhibadu ubaduda mabuksel sengdaba makhoi aniduna lona hektamak matung inaraklamme thanilga ibohal amadi tamphaga punna noktuna thabak tawminabadu uba matamda hurana yengliba sautona asumna ngakna hairamme o makhoi kayada nungaina leiriba as itaw kanade aikhoi anina law ama tawraga matai manause hektamak tanthoklaga aikhoi anina suhogdaba yade nahakki wakhaldo yamna phaine he handak mukti soyalagumsi adubu kari tawraga makhoi ni se tanthok tawribano wafamsi hairaga makhoi anidu phatta lausing sinaramme numidang waram osilaklabada matai manau anidusu satnanabagidamak thaurang tawramme thanelna imungdagi thabi kharaga mangra kharaga puthoraklamme aduga ahal aniduda piramme tamphana posaktu lauraga momon noklaga hairamme ibungo
nahakti nabukchil onthokna sengkhre nahakna nungti numit khudingki aikhoi mateng pangbiduna athum ahau kaya marom pibiri do adubu aikhoi di lairaba orubana nafamda karimata piba ngamde do ima karigi adumna khalibano masidi aina nakhoi anibu nungsibadagi pijabane mamal oina thabigano aigisu ima ipa lejadre aduna nakhoi anibu aigi ima ipani haiduna khanjaribane asumna ngai hak wari sanaraba matung makhoi anisu halaklamme adubu phattaba sauton amadi tomaldi makhoi anibu lakpa ngairibane makhoi lakpa ubada atumba posakhara makhoi na lakadaba lambi aduda yungsillaga thamlamme matai manaududi ahal osilakbagi mamitnaga masel marangbaga uhogdabadagi nesinduna tamphadu yamna thina soklamme adubu laibak phabana ibohaldi amadagi henna yuhogdre aduna khara pharamme tampha chainakhol khangba ngamdabadagi khonjel hauna lauramme mataududa thanilsu laptakna tawriba mataudu uramme maramaduna pakhatna chansilakhi aduga hairamme is masidi yamna thina sokledana ima karisu pakhatkano ai yum phawba poraga pujage ipa ibungo nahakti kayam sokpage chatpagam loidabra ibungo aigidi yaranida amadagi hena yu hodre namase hana amukta phanana bo honakisi yamna thina sokle mahakise khara thuna chasi asumna haiduna mayum tamna chatlammi somdana sautona asumna hairamme as ama hanubi sibudi phana thina sokre mahakti thabak suba sungam hek ngamlaroi adubu ibolsina kadaida nan thahoribano khangdene tomalna khummi nangsidi animak yumdagi haugatpa ngamdanaba changda sokhalu yadro haima sibo aina ro phare aikhoi animak thabak hana changminaba yaroi tawri ai hana hanubi siki mahut silamlaga changlamlage adugane asengba tanja yenglaga ibuhalbu amuk khudong thiba tahananaba thaurang tawrage adu oirabadi kona nahakna amuk mahaki mahut sinba yaredana asomna hainaraba matung makhoi animak hankhre asomdana thanilna tamphagi asokba makhongdubu ningthina mana sembiba hidak hapiraga hairamme ima matam kharadi pothadaba yaroi tawri khongse khara adum sokle adubu aihakidi lausina sel lakpagi upai oibana nahakna phatti phawadi matam khara atopa miyoi ama haijarage natrabadi aigi lakphamse senabinavadi ipa khaktanadi ngamloido ibungo nahaki apabado adumakto aihakidi karisu akaiba laite karidi upai lei laibak thiba haibaduni matam kharadi imungi thabak oina suraga leirage thanilsu loiraba matung mayumda halakpagi lambida sautondu mafi marol segaiba selaga lambida chatlaga leiba thengnaramme thanil lakpa ubaduda mapi ira senduna yamna awabagi sakpham utlaga asumna makhut kadu lonaraga hairamme nupamasa aihakse sak saraktaba numit masing jamsilakle thabak sufamga leirabadi ai khajiktang chujageba khura tanbu othokna sakreda karisu waruragano aigi lofamda thabak sunanaba miyoi ama naraga leiriye mahaki mahutto khura oina yaubiro onthokna nungaikre adudi haujiktagi bu suba haujarage khura ngasigidi thabak sunaba leite hayeng oina hektamak lakpiro aigi yumsu lofamsu takjarage aduga sak lame haibado ai bijarage aigi itung inbirao asumna haiduna makhoi anidu lakminnarammi sauton mahaki lalong mai pakle khaluvada yamna harauramme mathangi numitani ibohal mahaki nupi tamphagi seba tawbiramlaba matung thabak sunabagi damak thanilgi mayumda laklammi thabak mafam yoraba kandadi sautondu lofamduda thabak suraga leiramme madu uba matamda ibohalna yamna ngakna thanilda hairamme ibungo tabak suriba miyoisibu kana oirabano ipa ibungo mahaksu tabak suningai letadana lambida aingonda hanglakpadagi
ima tamphagi mahut oina aina matam khara sohonge tawbani. O phai phai. Ado ngasi sira kaithelda tarabaja sing yonga dori base. Hoi. Adubu ipadi khara solabani na mahakna oina thangdok thangjin tawjarasanu. Nahakti mafamsida phau phoriba singse senaraga leibi hauro. Thanilga ngaihak wari watai sanaraba matungda ibuholdu sautongi manakta thabak suba sangsilaklammi. Sautona momon noklaga asumna karemnaraka hairammi. Itahu ibuholdi mafamsida onthokna nungainabu thabak inkang honabiramle. Aidi nahan makhaibu khanglude. Ukhidabasu kuire. Yumda adumak tumlaga saduna laikhraba jala khalurabani. Aduga itawdi nungaina awaba thabak sudana somda lawpham senaraga leiramliba oireko. Itaw su nataw tomalga thabak nungaina subi hobadaine. Kari tawrubage mafam sida amuk changbirakliba sibo. Nate mahakna amuk tanthok piraklabro. Natragana kari aranba thabakka tawrurabage. Wafamdu tarubada sauton sauningba phaurammi wadi ngangdana thamoi nungda matang saba yenglaga tanthok lage haiduna sap yungna khankre. Hana nusidabagi mathakta wahaiduna amukka hena mabukta yekpa haibadu oirammi. Asumna matam asum haukibana haujikti ningthamthagi matam osilakle. Tamphasu ahalga osilakpane makhongdu laijoduna phau haiba yaramde. Nongmagi numit amadani tomaldu yamna saungna sautongi mayum tamna laklamme. Sautonsu ayuki sak tokladuna mangolda thorakpani. Adubo tomalna yamna saungna thongalomdagi changlakpadu uba matamda yamna ngakna yenglaga lei. Tomal yamna saungna hairammi. Itaw karino nangna khalibadubo. Aikoini thabak puna suminasi haiminaraga itawna tobiribasibo karino. Itawna thabak suraga nungaina leikhiba aduga aibuna somda ngaihalaga karimata hairaktaba. Itaw nahak nabuk yamna phatmande. Wakhalna aikoini puna puthokminaraga natomta khudong saba lokhiba. Itaw amukta saukhinu. Aina hena mahakpu tanthokninglibani. Ado laufamdugi mapuduna ibuholse adukki matik luna sana loinaribani. Mada phat hekta tanthokpa yadribani. Aisu mitkup khudingi asengba tanza yenglibani. Aihakisu khara khanbiyu kaidorage. Adubu phare. Itawbu pusindabadi yadabanina. Nongnini sida ai phanana basilage. Masidagi tomaldu adumak chatkre. Sauton sor sangna hondoklaga hairamme. Mahak masamagna hakthingnadabana aigi awabase khangbipot nattene. Kari karamba lalong sizinaraga aibu thabaksibu pangthokadoribano tawribasibo. Asumna haiduna lawai pairaga phamtharamme. Hariba numit adumati khudong saba phangkhidre. Mathangi numidang wairamgi matamdani ibohal amadi sauton thabak suraga leiramme. Thanilsu napi phoiba yawramme. Hariba tanjatuda thanilna hairakki. Ngasidi khanausi khrak khrak hek kangida. Isingbu khaurangi. Khutsisu laikhop ngakta. Sautona khumme. Ibungo. Aisu khutse yompak paibagi yamna motle. Itaw ibohol. Nahakti ising chaibani. Ibungogi isingse nahak oina lobiba yagadro. Ibohol na hairamme. Ye kari sukaide. Hoi ai lorukhi ko. Ngaihak leirammo. Asumna haiduna satkiramme. Mitkup kharagi matungda ising khuzai achauba amada ising puthoraklamme. Hariba tanjaduda makhoi tamna san khara changlakpa uramme. Madu uba matamda thanelna khonjen haungna laitum langlaka hairamme. Haine he hai chalune he nakhoibu asomda changsilakanu ne he. Asumna haiduna ibohol amadi thanelna san singdu talamme. Mitkup aduda sautongi makhongda karigumba amana mareng chatpa phauраklamme. Maduda khangboi lakboi yengluba matamdadi tinthok oiraga leiramme. Madu uba matamda sauton wakhal ama laklamme. Masidagi mahakna thinthaba tawdana tinthok tu makhutna pairaga asengba tanja yenglaga thaknanaba isingduda hapchilamme. Aduga karisu khangdaba saraga yopak pairaga wakhal nungaina leithoklamme. Ngaihakki matungdadi thanildu amuk hanjilaklaga
wa ngang ngang tu na isingda hana phawba yengdana ising du adom thaklamme adubu kui hogde ising dugi manungda tinthok yauraga leribadu uba matamda mayadagi ising du kamthoraklamme aduga khangsaw sawna ibolda onsilaga hairamme hai karino ahal nahakbo namit ka tanglabra natragana aibo usitriba haibadura mingonda ising thau haiduna bo tinthok hapsilaga piba honabra aigi imungda thamba isingdi asumna karisu yarom loi ibohal khu khudak kulaga makut ani lonaraga hairamme nate nupa masa ai ningthina munna yenglaga pujarakpani tinthok to yahogdabani adudi aina leimaidagi khulaga hapchinba oiba taribra aigidi kanasu lejeti haiduna nahakpu aigi ima pabungni khanduna luna torubagira ithakta kage toribase karisu leitabana khoibu nungsiba poklubagi iralni yare khangle ngasidagi nakhoi thabak suba toklo nahak karisu kanaba mioi natte aina minungsi yenglaga sum thambagi wani yare chatkho chalo ibungo ayakpu amuktadi ngakpiyu matung sohinjar roye nahakna adumna torubadi aikhoi sibaga chap manaragani do ahal makhata na akanba wahi hairaktingai yamna thuna sapikro sigera sangera nahak aigi ifamda amuk hanna nasakto uholagano thanelgi akanba wahi aduda ibohaldi tasengna mathamoi kaiba haibadu oiramme ningamdaba mityenga loinana thanelda amuktang yenglamlaga mapi teithok thuna chatkhre sautondi karisu khangdaba saraga nungaitaba maongda hairamme ibungo itause handak mukti ngakpirodana uhogdabagi oirambasu yai hera khura aibu asumna tawba yaba minate mahakse aina luna sana tawi haibagi matik usitribani aigi ithakta kage hotnaribani ha ngantana mahaki lamchat phattabase khangauribase yamna pharabani sauton mathamoidadi momon nokcharamme adubu mapal thongdadi uthoklamde thanelna amok makha tarakki khura misak ama walibase masigi mahut mioi amatang thibirakpa yagadra matai manau ani do mafam sida amuk hanna thabak suhanba yaba natte nupa masa madugidi karisu warugano aigi marup ama laye mahaksu thabak phangdadana lairibani mahakto puraklage asomna makhoi ani do wari sanaramme asomdana numidangi matam aduda ibuhal isuk sukthana tampagi manakta laklamme aduga phamlamme mataududa tamphana yamna ngakna ibuhalda hairamme nupa kari torbage wakhal aduk wana ubade nupi ngasidi aikhoi nigi punsi se loibaga sap hek manarabani aikhoi ni hu thaktuna punna sibina khasira asumna haiduna hik lauba makai kappa hurakki ibuhalgi mataududa tamphana yamna pakatna hairamme nupa kari thodok thokpa yaurabage yarabati amukta aingonda haibiyu nahakna haidana aina matau karamna khangdauribano ibuhalna wari pumba tamlamme aduga makha tana hairakki yengu hausikti aikhoi kari thabak suduna kari saduna hingdauribano aikhoi anigini haibada isa amatasu laihaude lairabanasu pattatle karino aikhoina tagodoribasipo nupa madugibu karigi waribano aikhoigi maningi inkhol masasida panga aluga khara thabirasi madu saraga hinglaga loire panse phutbra lobra hektamak saraga loire isa itomta sijaba haibadudi papki masakni hainaribani do ibohal mapi teithoktuna akhoi basinbaldu momon noklaga hairakki adudi nupi ai hangamaru khara laibase khunjillukhige aduga pan khara phutuna hektamak sarasi ngasigi oinadi ingkhrabaning thamthagi matamaduda ahoba yum aduga apaba phaijup aduga thak nikpa makhai tumlamme tamphadi makhongdu laijoraga laibaduda sikladuna ahing tumba yaramde mapi irasu chintharaduna mapu mangonda thuna yahip talhanbiro haiduna sonjaramme asumna matam kharadi matai manau anidu yumdagi mapal thoktana ingkholda hauba pochai singadu khara phutlaga champut oina saraga lairamme
ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯣꯡꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯧꯔꯒ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯩꯌꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯠꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯐꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯄꯨꯟꯕꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯠꯄ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯥ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯍꯤ 9 ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯥ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯎꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯗꯕꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗꯅ ꯉꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯉꯤꯗ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦꯗꯣ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯠꯆꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯇꯣꯜꯂꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦꯍꯦ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯠꯆꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯊꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦꯛꯄꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯐꯨꯠꯂꯝꯃꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠ ꯏꯃꯟꯃꯟ ꯁꯦꯒꯥꯏ ꯇꯨꯒꯥꯏ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯖꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯁꯤꯠꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯕ
He ahal, amukta handoko. Nahakpo irujadaba numit kaya ni surabage. Aduk yamna moli badubo. Nate, nahakpo taibang miyoy bani kanana haidori bano. Ha, polang matasiga kanana labi dori bano. Tajaw he ahal, masigi payasina saba polang se, haujikti sanadrabani. Hungega hundokro, kanana su labi rero. Asum na hairaga nupado adumak chatki, ibuhal sor sang na hundoklaga hairam me. Oh, aikoy gini haivada, isor haivado laitraba male. Pare, kariti upayle, ingnaga ingbane, yomda halage. Inkolda hauba hangamla karino, hekta mag agamba katlurage. Masidagi halage haiduna, khongthang ahum mari thangba haubada ngairi, nupa amagi khonjelda kaurakki. Ipagumlaba, mitkup amatang ngaibi khopa. Wahaidu tarubada, kanano haiduna onthokluba matamdadi, mapi marol mathong maram khangdaba, makhutta pirol khara paiba nupa ama oiramme. Madu uba matamda ibohalna, ingak-ngakna hairamme. Nupa masaha, kari haige haibano. Ipagumlaba, aihakse, pizol si yonba laksabane. Adubu kanamatana laibiyo haiba yadre. Ado nahakisu aina ngasaidagi yengzaba kanda kananasu laibidre. Aduna yaragadi aihaki pizol siga nahaki polangduga onaba yagadra. Aigi imana masi amuk hanjillaga pasilabadi soidana mag phubirani do. Pare pare nupamasa aihakisu asitaba pose hanjillaga pugadabagi saruk onthoknaraga pukhibana dum hena phareda. Masina aihaki honajamanse mai pakle khanjarage. Asumna hainaraba matung makhoi anigi pochaidu onthoknarami hek loibagadi nupadu harauna chenchat chatkhre. Mataudu uraga ibohalna momon noklaga hairami. Kayada nungsikraba angang none. Pare, masigi pizolse hektamag imoinu imagi maphamda kachaba haibadune. Asumna haiduna mayum tamna halaklami. Asumna leptana asum lakpasida mayom yaugadaba kharatamag ngairaba matam atuda nongsu makup chuthaba hauraklamme. Aduga unsu khara khajik taba haurakki. Khongthang launa thangduna chatlinge matamda mahaki oirom thangbada huina thamoi sokna khongbagi makhol tarakki. Aduga kanagomba ama kappagi khonjelsu taramme. Thenthaba tawdana ibohal kapliba adomda sangsilamme. Aduga yengluba matamdadi lamhang amada yamna hanurabi amakhak ingmana thak nikpa makhai phamlaga leiramme. Manaktana hui amasu ingladuna makhol isisina khonglaga leiramme. Madu uba matamda ibohal yamna thuna sangsilamme aduga hairamme. Imagumlabi asuk thengkraba numidang asida mafam sidadi kamdauna. Ibungo aihakse masigi turel khongbalse lanthoklaga aigi yum adum tare. Adubu ingmandana chatpa ngamdre. Imoinu imagi karino khara kachage haiduna kaithel karubani. Wafamdu tarubata ibohalna mahaki polanga onarakpa firol singaduda munna yengi. Aduga momon noklaga hanubi aduda firol singdu mathang insinbiramme. Adubu hanubidudi adumak masadu niglamme. Madudagi ibohalna makhata na mathang fizol singdu insilamme. Asumna asum insilakpa sida kona thangdadi hanubiduna asumna hairamme. Ibungo ima ingba phare haujikti makhata na yumda hanbagam lagani. Ibolsu hanubiduna ingba phare haibaduda momon noklamme. Adubu mahak huida yengluba matamdadi huidusu adukki matik ingduna tasillaga leibadu uramme. Madu uba matamda mahaki phirol ama khaktang ngaihaurabadu huidugi masada insinbiramme. Asumna tawbadagidi ngaihakki matungda huidu haugatlaga masadu king lauraklamme. Hanubiduna momon noklaga ibuholki makok aduda nanthabiraga hairamme. Ibungo imoinu ki numit asida nahakpu imoinu ima mahakna thaujanbiba oirasanu. Imagumlabi nahaki yum adu phauba ai thinjaramlage. Yare ibungo nahaki yumda adumak hanjaro. Imoinu ima mahakpu irat thongni jaruro ko. Hakti adumak tapna adum hanjakhige. Asumna haiduna hanubidu mahaki hui aduga chaisu suraduna adumak chatki.
Ibuhalsu thintaba tawdana mayumda halaklamme. Tamphana thong hangdokpiraga haraungna hairamme. Nupa, polangsingdu loinamak setkrabaro. Ibuhalna yamna nungaitana wari pumnamak tamlamme. Wari taraba matungda tamphana wa makha taba tawdana uyan chaphuda phutliba pan kharadu pukhamda ningthina haptharaklamme. Aduga hairakki. Ngasidi panse sararoi haina khalubani. Adubu aikhoi anigi siramdai phawbagi sinjakse masi oiramale. Phare. Aihak karisu khandre. Mase aikhoigi iraibakni. Adubu nupa nahakpudi aina yamna thagatli. Ima hanubi ama thengnai haibado mahakki mateng pangbiramba adugidamakta yamna harawe. Pansi saraga ngantana hek tumba haibaduni. Ihe nupi imoinugi kumhai tahubani ne. Masi saraga ngaihak chathoklaga yenglusi haibro. Nupa segaiba phirolsing asiga imot motna ina kairak khunbasing adugi marakta sangbadabu makhoinabu phajana haibirakadra Ibuhal tamphagi marau leiba wa aduda makhata na wa hairudre momon noklaga pandu sagi haiduna tawringai matamduda mayada huppa nangdringai makhoigi thongda sapu kanna thilaklamme. Matawaduda Ibuhalna yamna ngakna hairamme. Kanabu oirabazano matam kuina aikhoigi yum asidadi miwoibadi laradana tumit kang phauba paikidrabani. Asumna haiduna thongdo hangdukluba matamdadi makhoigi thongjil mapal aduda sana thaknanaba pik thana yauba sangari ani aduga phizol yauba sangari ama sanalupana pik thana yauba sagol gari ani mangda leplaga leiramme. Madu ubada Ibuhal pakhatpoi kariboi hairamme. Hai nupi nahakpu amukta thoraune he. Tampha kari torobagi nupa haiduna thorakpa matamdadi Lairamlibasing adu ubada mamit laungna yenglaga leiramme. Tanja aduda sangari dugi maning khara laptakna maingal ama ngalakhi. Karino haiduna senthoklaga yengloba kandadi Ibuhalna ngasai mamangda thingnakhibi hanubidu momon noklaga makhutta saisu ama pairaga akoibada mangalna irang langna ngalaga lairamba thingnakhi. Hui aduna khudak aduda masa panba sagol ama onthoraklamme. Aduga tanja adumaktada Hanubidu ima imoinu mahaki saongda onthoraklamme. Ibuhal amadi tamphada makhut nama thangatuna bor pibiramlaba matung atia thakta adumak paikhatkre. Asa kairaba hingbagi magun yaudraba matai manau anidu mathamoi puba ngamdaduna o khongba makhai kaplamme. Ahingduma tumdana lan thum kaya singdu imungda khajik honjilamme. Asumna nongalamdagi matam aduda ikhang khangudana Thanildu Ibuhalki manak tamna laklamme. Aduga lale haiduna khurumlamme. Puksel phaba Ibuhalnasu singnaba leitana ngakpiramme. Hairakki. Nahakti matau karamna ai lande haibasi khanglibano. Ipa ipungo ayakna nahakpu wakhal lana khalurabasu nahakpu ningsingdunata adum lei. Aduga aigida thabak suriba ahal anido mawang matawma itaw tawi haiduna Nongma aina yum thadoktuna chatpa saraga lona yengba matamdadi aigi yumda changlaga pochai kaya marum huranba aina ukhi. Madu khaknatana makhoi anina nahakpu matau karamna tanthokkhibagi haibaki warido sanarakpadagi aina khamkhibani. Haujikti makhoi anido aina warakhrabani. Baba aihakidi imasu ipasu kanamata leijadre. Aduna ngasi haiba numit asidagi aihaki ipa ima saktuna Aiga laiminarasi. Aihakna nasa saktuna ima ipa oibagi tokpham thokpado tawjarage. Nakhoi anibu matu nama phauba sokhanjaro. Aihaki wa asibu amuktadi yabiyo. Thanelgi amakpa yaudraba wahaidu tarubada Ibuhal haraungna tamphada yenglamme. Tamphanasu yare haibagi matagum Thanelbu makok aduda nantaramme. Asumna numit asidagi masanupa makni khanduna laiminakhi. Aduga phattaba masagita khanba mabuk sengdaba tomal amadi saukton laibaktudagi huran chithi tawbagi damak tanthokki. Asumna kona thangdadi asumbana mai pai hainabagumna
ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫